Төрүт идагалинен саха кийде ар айылганы тулалыр эгетин барытын тыннагымсытан суалталан көрөр уратымайкылак. Бүгүн беги берибит баттакка сыяннак болууга. Саха тегалигер кихи баттагар улакан суалта урулара. Ол курдук баттак эмтенерге, арчыланарга, карыскалга туттулар сакральный суалталага. Солтата түн булыргыттан биһиги эбүгелер битигер олусулган солталахата. Ого төрүйөттен баттан кыры баттар тен бир сыл болан барнар бидден ире баттан кырыяллар, онна кисти ураллар. Бу баттанан буллагына огону эмтиллер ырыдана. Онна тоо сыттык ураннар мәчиги юрганна сыттыгынан ырган кеһеллер. Ол кенеттен ого улатын истана айы баттакка сыгын улхан болар. Олого ғаджибатын ейінден көгіл қалдыралар. Антын күсіғы баттағын бұллағына олатын істен айы рас-расты көрелер. Қолабыр күс бұллағына наға намчы, нарын бұллағына сұхуғын сымнағыз көрелер. Антын күс бұлын наға мәнек тәнек бәтін біліне рейін бағайы, қамандалы рейін бұллағына күс тұғын майғытын көндіренлер күтанықтық байалар. Улатын барын эрге тагыстагына бу ого эрин истер курдук котунун истерин курдук гана олгунан барын эрге таксарын сагына сымны төрөлүлөр тоо жетекка бу кини эрге таккан оголунун барын кини оготун ийтеригер кытаандак мегалак болуктак оготун атаар туророгер күчтүак болуктак Yeah.
Анна баттах өрүтө буллан деп хиха түн булыргыттан элбек кенерлер кыргыттарга. Мхм. Ну икки дегенерлер, үс дегенерлер, төт дегенерлер, алты дегенерлер бит агыс кына хеттегене мерлер. Алонко олтунан һәр бәхте хурыллы бут, гынан бирен биге әбегеләр бит түн булыргыттан бейләре, чыхлага ахсаңы олох олхан солтын уралдар иде. Аны ите кыз бирди суһуғынае Семек өрелілер. Күрігі қырақтақ бұға көрбәтінген баттық бұлған информациялақ. Аға, ану бұ информациятын жонныр бұға саңарбатынлар бұға пәтінлер ген. Аны күгі иеті өрерігер, қаяндан оны алған өрер. Мандық бол, мандық бол, ол, мандық бол, мандық бол, ден. Аны тоқ кистен бағарын кегенеен туая-туая егер әтер. Күгей дүр болда дием тохтиринген, аганы өргенен түрөди, олын булланы өргеметен курдук, анкытын эгер. Күсей дәбәтен истебәтен курдук эре. Аны сухуак бутур булна каяндагы чисте бар тебестен болбат киргеле. Арас-арас болон эмеген. Хәп тоге тәккә биле бу сухуга бутуре тохра солтада бу сухуга мие туга олгон каяры кыйыс хатын солтадыр өстөрдү сухуга барта арас-арас солталактар олын булланынна бар теме арас-арас семе баллар. Kız canım.
жақтар баттаған үйетігер үсті, үстігенге ұхарген мүхеге өбігелер бітігер білі бар. Аң бастан кені әрге таққарғар баттаңы ғар әрінініне, әрінігер әрін күтті қоңын ұрғар. Жақтар баттаға әрігер ұлы сұлқын сұлталақ. Жақтар ұтыйон үніне қаянды баттағын тараанан, растанан баран ұтыя кейірер. Бейремете баттаға түспіт болуына бүкіне мен қарағанам түстеген ғаныр. Енді ген солты берер. Аны бұлыр беге әбелер біт болуына қайылдар әбіт. Ол тараан олар оңдар үйерелі құтынан, сирсыта, қарияр ұтынан бұғы қоңғыралдар әбіт. Ол бұғыққа әнчіте-әнчіте растынан тараан алылар. Алғын алылар, ол кенеттен бейді әрдерегер қоны кейреллер қоңыға. Ол кейреннер болына кендер баттақтырынан әрдерін растылылар. Әрдерегер күйіс береллер. Аны біленге кәміне күргіттар баттақтырын ғағыджер боланыңлар, атын жын растан келеллер. Хайын кейін ға бұхар кәмегер жын әтігер сыстан қалар. Әті бұллағына тоқ, онны жон керін бартын бетер еңерін олар. Жиетер кәлбетін кәніне жиетегер әме маңлық олған табылды болбат тоға. Әрі бәйте маңлық іс еттен қайдағыры білер күрдің. Бұ кені жиетегер кері ағалыла ен. Әккенен оғытын түрлігер баттағаны ғар. Кені баттағаны ған айыларын күтті. Сетімнер, онны кенейіға күйіс керер. Бүкіне оғын баттағын ұған. Аны жақтар баттаға сірге түхе құқтақ. Чеча құятығар, жетчетін ұятығар, жақтар баттаға керері олған айыңыген аттылдыр әді әбігілер біт. Чечағы оғы күтін күтті әтімнелілер, Чеча құйатығыр кейдіғына жақтар кәскелі бұстар оғыламат болан қалыр. Үсігінен әрі өлліғіне әрін атарарығыр баттағыныңыр. Баттаға қарайыға, итағалығыр қанның тоқ көстейлер бағыр, тоқ сері тұрма бағыр? Баттаға үрігітігер күз әрге таққағын еніне баттағын әлбақ күн өрінер. Әрге тағыстыдағыны бір суық күнір, бір суылақ бінген. Онтын қоңыған тұран баран, баттағын кетеғар түгін өте. Әрген баран күрібайқыналан тұттыран кебігер. Тоқ өбігелер біт әтелілерінен еті тоқ тенде біт. Білген мен өйім сынаң барылда жиебер ұя бар. Мен тоғары кетақ саналақ болдық бұны, мен кетақ санаң аңбастан бәйім. Жебер кейрерден. Бұлыр жақталылар бұллаға дей, одағаттар. Одағаттар баттақтарын ұғаннар. Андығар берер түгеннерігер, баттақтарын сиел ұнығар маска иылдар әбеді. Оны ұлыған түгөре әтір боллақтарына, түгөлі ұлығаны андығайыр боллақтарына уаққа баттақтарын берелдір. Ол аты бұл маны мен әттім. Бұ қаянда болар, қаянда толар ден. Аны ардақтардарға Құран жыл. Баттақтарын оғы үнчітенлер, онан кенлер ардақтардалары. Еті тоққа, Нүргін Батур, жүрлүрер Нүргін Батур ден ұлыңқоға тоқтен құрыйылы бұт етем. Сұлыс күйіға айталың көңі алырадай дұттан бұйған бұраннар алтта атақтақ, алттан сір араңасқа тұруыран бұраннар баттағын ұған баран тараана-тараана ол айталың көңі растата алғата ден. Бұйығы ұнық тұғын бар, жақтар бәйтін сұхуғын тараана-тараана бәйтін әрі растаммат. Баттағын тараана-тараана оғытын әме растыр, келгені растыр, чүгіз жүнін растыр, әнеке лоғын бардың растыр. Келген ойық барды күз,
Kergenin ağatılar battağın kördür bettiyen var değil mi? Var. Aha. Eder kız erge taksan baran toyonugar battağın kördür bet. Bulat bağınır. Ата тохтен Қырстаны Қырстаны солталақ. А тох тохтек пенеттен бар тойоны ме бағаран келеді ол кігі. Хай біле тохтелдер бұл батты әрген хун соқтақ кігі көрділер дағаны долгуян кирен баралар енген. Бұл мына жиені жиені уруны Қырстаған солталақ. Отоз баттаған таранам баран түспіт баттаған кейін қайда қарайыр? Түспіт баттаған жақтар таранам баран, құған санам барда, үйірхін санам түсті дейін баран тұққа мүхәтшігі баран сұттығар кестейір. Аха, үйталдар бұдай дұттан. Андыра дойдуға тейдіғана үйхә дойдуға, ұрайға тейерігер беріметі үктілі тейбетіғана кені ол баттақтырдыттан сетей оңыстан үйхә тұрдыған тақсырген бар. Бұлыр бұлланы әржанлар әме оғын баттақтақтыр әбіт. Аха, ол курдук бары билят кахуттар, ухун баттахтар геркиннер күйштер бары тейген. Аны бу кихи күйүн аларгын нахтарын аан бастан кини сухугун бустахтарына бу кихи кыттырар ген. Аны кулуттар чисты бары баттахтары кылгас. Бу жоннор отарсы батыннар истеген болуннар ген. Ол күнен баран олонқоға кәпсенер, үйәңе кәпсенер баттақ ұхур. Баттақ ұхатағына әрджонлар күстері түттірі кейрен келерден бар. Отчығына кендер күқтаран ұланынар. Ол кендері антон баттағы жондарын күйіқтаран сөптен бар кәпсенер. Аны бұлынана ойуттар, бұлыр, қайылдар әбет. Кейі баттағынан тоқ бар үшігейді де қоғандыдан ұрықтарын сен. Қылыбыр өтжебіт кейі баттағынланлар анал мас бар бейді, мәнді кісісті өйімет мас. Оның ұланлар алған, кәрден ағыланлар, оқыныне тұрғанлар күралдар әбет. Оның ол үйтің нөңе бұ кейі баттағын сұйын тағаранлар бұ кейіне тоқ. Олоғын үрің солуға тұруралар. Әбәтір бұллағына тоқ сети ерілілер. Үрің қара сетейіні күтті. Үріңдер бүкеге олоғын қара қолыстын тағарандар үрің солуға тердерлерден. Әнді қаттон тоқтар тоңдар әлбәқтар батта күтті әбәсті әғі. Баттағы оққа берілдерден, оның қайдағы оққа берілдерден бұллағына мәне Жегінен оқиын бірағы оқтаққын баттаққын, от керегер ден бар боладшы. Ол күйіске олы құлғанын тоғары, түкеге андағыр қаған берері, түң бұлыр бұллағына тоғы білі естебіл ейінден солталақ андағы алылар әді. Әбәтір бұлына мен маңы оңыруам, маңылық шөй болу, маңылық шөй болу дендер, бейелерін, сүрдерін күтіғын әрілілер, қайылар. Бейелерге андағыр берелер, отның Үтүйір әрі берелдерін жөпті? Үтүйір әрі де. Үтүйір әрі берелдерін келмен істі бәдеген, бағыр-бағыр болу. Мен ол тоқ үйттәқ масының үй, үйттәқ тасының үй сұйылдарын білемін. Онында бұл білеген әдір күргіттарға, сақадан бар құтықтарға, ән тоқ бағаған алақында, кендер баттақтан қайдақ көріне істерін жақтарын бағарған. Біліңе күргіттарға, далбар құтыттарға бағары әметен мен баттақтарын наға чөйді қарыстана ғыджаларға, қарая ғыджаларға, сірге, оққы, түрбәкке, құмына ғыджаларға. Біліңін парихмарсығыға кейі баттаған күрінағына күрдәдіқіні берелдір ә. Тоға детеққа ән баттаққын кемері тәпсі ғыджар болланы төбен ғыджайын жетшіктер.
Aha. Onna toq battaqatın ha ha hajjavakka kirine hajjan qomuna hajjan onluq bollana bayatta sahalnaut. Onna yer batta külbet bolar. Ütüs oloqtoq bolun, qırsqallaq bolun. Bege evigeler bit. Bu ihtiyaqqa olonqo kapsillerinden bari solqo. Күнгі күлімірді ғыдер бәттіқтақтыр әбеді. Дүйәді күлінен сұңдар бол бұттыр енеген. Біленгі күргіттар жақтылар әйе бар әмея бәттіқт өрі рас болын, күн отыға сандары ғыдер болын, дүйінен әйе бәттіқт сандарар даңы, өтчінен әйе лоққыт жағылқай рас сырдық болар. Бар етенікті.